Helo a chroeso I amgueddfa Ceredigion yma yn Aberystwyth. Daniel dwi, a dwi'n creu ffilmiau a dwi'n dysgu ar sut I greu ffilm hefyd. Dwi'n gweithio efo'r amgueddfa yn cynhyrchu Clwt Digidol ar gyfer addangosfa blwyddyn nesaf. Enw'r addangosfa yw Human Threads. Rydym ni eisiau I bobl o ar draws Ceredigion I ddod at ei gilydd I gynhyrchu celf ar gyfer yr addangosfa. Bydd yr addangosfa yn digwydd fan hyn yn yr amgueddfa, a hefyd rhydd lle ar-lein. Fydd y gelf yma yn cael ei rhoi at ei gilydd I greu Clwt Digidol mwyn nodi'r digwyddiadau hanesyddol hyn, ac mwyn gallu cofnod ein profiadau unigol a phrofiadau'r gymuned yn Geredigion. Mae unrhyw un yn Geredigion yn gallu cymryd rhan, teuluoedd, athrawon a myfyrwyr o ysgolion, colegau, prifysgolion, unigolion, grwpiau ffrindiau, artistiaid ac yn syml unrhyw un sydd eisiau cofnodi a myfyrio ar beth mae 2020 wedi meddwl iddyn nhw, yr heriau, y triwmau, eich teimladau a profiadau. Trwy cyfathrebu'r syniadau yma gallwn ni creu celf sy'n cofnodi'r foment hanesyddol yma ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Gallwn hefyd defnyddio'r foment yma I ailganfod fel unigolion ac fel cymuned ar ble I ni eisiau mynd yn y dyfodol. Beth mae'r flwyddyn yma wedi dysgu ni a pa obeithion sydd gyda ni ar gyfer 2021 a thu hwnt. Ar gyfer gwael amgueddfeydd Cymru, rydw I fynd I gymryd chi trwy 5 syniad syml y gallwch chi ddechrau defnyddio ar gyfer gweithiau Clwt Digidol eich hun. Felly hyd yn oed os nad ydych chi yn Geredigion, eich chi dal yn gallu defnyddio'r gweithdy yma I greu Clwt Digidol a felly hyd yn oed creu Clwt Digidol yn eich cymuned hefyd. 1. Memo Llais. Mae Memo Llais yn ffordd wych I recordio celfwaith ac mae sain yn chwarae rhan fawr yn yr addangosfa Clwt Digidol. Gallai recordio cerdd, adrodd stori neu hyd yn oed gofnodi sŵn o'r lle chi'n garu. Gallai recordio cyfweliad am y flwyddyn ddiwethaf gyda rhywun chi'n ei garu neu siarad am eich gobeithion ar gyfer y dyfodol. 2. Ffoto. Mae llun yn siarad 1000 o eiriau, hyd yn oed pan gaiff ei dynnu gyda ffôn symudol, a oes unrhyw rai o'ch lluniau o'r flwyddyn ddiwethaf yn weithiau o celf, anfonwch nhw mewn a dywedwch wrthym y stori y tu ôl iddynt. 3. Fideo. Gallwch ychwanegu at eich sain gyda llun gan adrodd eich stori, cerdd neu profiad â gamera. Fe allech chi hefyd mynd yn gweledol a defnyddio fideo I wneud gwaith celf sy'n symud, neu beth am recordio rhan o'r byd yr ydych chi'n caru I ni edrych arno. 4. Defnyddio tablet ar gyfer tynnu llun. Gallwch chi anfon eich lluniau I mewn trwy'r post datum ni, llythyrau hefyd ond beth am rhoi cynnig at dynnu llun gyda'ch tablet. Mae yna ddigon o ffyrdd digidol am ddim I dynnu llun, enghraifft Adobe Photoshop Sketch. 5. Collage golygu. Mae yna apiau golygu a collage am ddim mwyn I chi lynu unrhyw syniau, fideos neu luniau. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n dod o hyd I apiau ag enw da trwy edrych ar ychydig o erthyglau yn gyntaf. Ceisiwch osgoi unrhyw logos o'r app os gallwch chi. Nid oes terfynau ar beth I chi'n gallu creu, y gallech chi anfon mewn eich lleisiau, fideos, lluniau, barddoniaeth, ffotograffau, caneuon, sein luniau, perfformiadau, unrhyw beth. Diolch am wylio a pob lwc.